Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ awˬ to baˬ pa 24 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 16, 16 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 11 maˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw nawˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ biˇ la piˇ leh, co co taiˍ taiˍ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le, ha lehˬ ve awˬ pi ma teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ tawˇ yaw leh maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ k'o, chi ve shehˆ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ taˇ peuˬ taˆ tcuh. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh nawˬ tawˇ shu htaꞈ tawˇ yaw ve ka tiꞈ piˇ ve, tawˇ taˇ yaw loˆ e tcuh, awˬ poˍ leuˉ taˇ yaw k'oˆ ve. Shu teˇ htuˇ-e k'oˆ ve a, nawˬ teˇ loˍ loˍ taˇ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ. Shu maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ na. Shu awˬ lawn kaꞈ nawˬ taˇ k'oˆ. Maˇ poˬ g'a leh awˬ nawˬ aꞈ ca k'oˆ maˍ la ve yoˬ law k'o kaꞈ, nawˬ ve oˉ k'oˍ hk'aw taˇ keu. Oˇ ve kaꞈ taˇ dawˇ nyi leuˇ baˬ. Tawˇ hkawˇ peuˬ taˆ, tawˇ hkawˇ shoꞈ shaꞈ chi teˇ hpaˍ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ haˍ laˇ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, chaw peuˬ taˆ shaꞈ teꞈ te tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, haˍ kuiˬ pa haˉ maˇ cawˬ k'o maˇ chehˇ puiˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yawˇ shoꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve geh nawˬ ca loꞈ e k'o, nawˬ kaꞈ shoꞈ shaꞈ e ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh nawˉ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ kaꞈ le. Shu aꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ k'o, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ geh nawˬ chaw k'awꞈ te k'o, chaw peuˬ taˆ le, chaw shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve, chaw kaꞈ maˇ heˆ, oˇ kaꞈ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ geh nawˬ chaw te k'o, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e ve aꞈ jaw hpaw-e k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, hpu peuˬ taˆ htaꞈ jaw hpaw-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ shu aꞈ ga piˇ k'o, puiˉ dawˇ cheˆ a leh, maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ga piˇ peuˬ aꞈ k'oˆ ve. Awˬ bon g'a gaˇ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Pawˇ a leh teˇ g'aˇ ciˉ pawˇ a leh te ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ aꞈ te luˬ ve chaw hpu aꞈ hpehꞈ ve pa taw, hpu aꞈ caˉ daꞈ leh, a ciˉ kaꞈ nawˬ shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve, a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh kehˬ te chehˇ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ hk'e leh tawˇ hkawˇ peuˬ taˆ kaꞈ, chaw peuˬ taˆ kaꞈ, hpu peuˬ taˆ kaꞈ, nawˬ hk'e leh ponˬ k'ai k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ pi maˇ cheˆ awˬ haiˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ gawˬ ehˍ g'a chehˇ aw laˇ. Tawˇ hkawˇ peuˬ taˆ pa taw nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ laˇ. Chaw peuˬ taˆ pa taw leh nawˬ kanˉ maˇ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, hpu peuˬ taˆ pa taw nawˬ buiˇ keu buiˇ yaˇ te leh nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ laˇ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, hpu maˇ k'oˆ, chaw maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 16 pawˆ biˇ ve chi mvuh awˬ tawehˉ 16 awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Maˍ laˇ paˍ a shu le? G'uiˬsha k'oˆ ve. Nawˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha k'oˆ ve le, nawˬ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ biˇ la piˇ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, chiˇ mvuh vuiˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve chi pa taw, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve htaꞈ biˇ la tcuh laˇ ve leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ k'ai tcuh laˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, chaw haiˬ awˬ chawˇ taˇ meuˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ tawehˉ 102 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ ca ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a jaw hpaw tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ taˇ na. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ te chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh kaꞈ taˇ k'ai. Haiˬ ve chaw teˇ geh hpoˆ chehˇ laˇ k'o kaꞈ taˇ hpoˆ e. Chi ve teˇ hpaˍ chaw chaw peuˬ taˆ hpehꞈ ve, oˇ kaˬ lo nawˬ a loꞈ e k'o nawˬ kaꞈ peuˬ taˆ k'ai ve, awˬ bon kaꞈ maˇ g'a, maˇ ha lehˬ. Nawˬ ve aˉ g'uiˬ ha nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve hk'e, nawˬ te ve maˇ daꞈ ve kanˉ caꞈ nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ tuˬ ve pa taw, aˉ g'uiˬ ha maˇ kawˆ gaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo baiˬ geh hk'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yoˬ. Haiˬ ve chaw chaw taˇ te tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, shu venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 32 leh, 31 leh 32 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 32 awˬ hk'aw lo, 31, 32 awˬ hk'aw lo shu htaꞈ nyi ma naˬ ve, shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve, te gaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ htawˇ baˬ taˉ-oˆ. Taˇ te chi ve teˇ hpaˍ-oˬ, shu aꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ te. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Shu aꞈ naˬ tuˬ, shu aꞈ luˬ tuˬ, nawˬ dawˇ nyi ve taˇ te. Shu te laˇ kaꞈ nawˬ taˇ te hk'awꞈ, shu te laˇ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw, shu awˬ pon maˇ heˆ, nawˬ awˬ pon yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo cawˬ ve awˬ peuˬ taˆ htaꞈ g'awˆ baˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ nawˬ te yaꞈ gaˇ ve k'o, nawˬ hk'aw lo awˬ peuˬ taˆ doˆ a ve yoˬ. Shu te yaꞈ laˇ ve kaꞈ nawˬ hk'aw lo keu a k'o, nawˬ hk'aw lo awˬ peuˬ taˆ doˆ a ve. Hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ nawˬ k'awˉ ehˍ lawˬ a shaꞈ teꞈ gaˇ k'o, shu aꞈ naˬ tuˬ kaꞈ taˇ te, yaꞈ daꞈ tuˬ kaꞈ taˇ te, shu venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ, k'awˉ ehˍ lawˬ ehˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, tawˇ yaw ve kaꞈ, tawˇ nu shaˉ nu yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ hteˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le, tawˇ nu shaˉ nu kaꞈ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka nehˉ 1 maˬ, tawˇ nu lehˬ yaw ve teˇ ceuˬ lehˬ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na-e la piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hehnˇ chaweh yaw piˇ ve tawˇ lehˬ, leuˉ leh nyi ma k'awꞈ zuhˆ la piˇ ve yoˬ. Beuꞈ jaˇ k'oˆ ve chi pa taw, tawˇ yaw hehnˇ laˇ jaˇ ve pa taw, nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, yaw ve tawˇ hkawˇ chaw hehnˇ ve, maˇ na sha ve, maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, oˇ ve pa taw yaꞈ daꞈ ve. Chi pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ nawˬ aꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 12, 36, 37 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'awˉ ehˍ lawˬ ehˍ ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ chehˇ gaˇ k'o, nawˬ aꞈ maˇ heˆ ve awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ, tawˇ nu shaˉ nu, tawˇ hteˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ chi, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ taˇ hk'anˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chaw hk'anˇ puiˉ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw hk'anˇ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te k'oˆ ve, taˇ te tehꞈ k'oˆ ve mehˬ aˬ htoꞈ ma ve le, hk'anˇ ve tawˇ k'awꞈ shaˍ leh k'awꞈ poˬ leuˉ ve taˇ te ce. Awˬ lawn k'o, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ yaꞈ shawˉ tu la kaꞈ nawˬ hk'anˇ awˬ k'o leh teˇ nyi ma nawˬ hk'anˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ tu la leh G'uiˬsha bon nawˬ chiˇ mvuh k'o, teˇ nyi ma nawˬ chiˇ mvuh k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo negative tehꞈ k'oˆ ve maˇ daꞈ ve hpawˇ lo hk'e taw taw nyi mawˬ puiˉ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi maˇ hk'anˇ leh, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ leh ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'ai. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve k'oˆ ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ ve hk'e yoˬ le. Shaˍ dawˬ k'o shaˍ shiˉ ve chi pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ te toˇ chehˇ ve chaw chaw iˉ kaˆ meuꞈ suh e la k'oˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chaw dawˬ a maˇ hpehꞈ, dawˬ a k'o hk'aˇ aˉ lehꞈ g'uiˬ tiˉ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh hk'aˇ jaˇ leh, nawˬ g'a dawˬ k'o maˇ ti leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh e la k'oˆ ve. Chi pa taw leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ dawˬ ve hk'e le yoˬ. Shehˇ shiˍ pehˍ lo iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ piˇ a ve hk'e le, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ haiˉ maˇ tawˍ ve chaw lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve nyi ma chaw chaw tuˍ hpfuhˇ htaꞈ shuˍ ve ceˇ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh kaꞈ maˇ ponˬ g'a ve. Teˇ pawˆ htaˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ suh ve k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, a ciˉ tuˬ a laˇ k'oˆ leh ngaˬ ca tuˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ lo shawˍ ve taˆ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ ciˉ tuˬ ca suh la leh, g'a ca tuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw suh ku k'awˇ taˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'aꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chaw oˇ duˇ teh ve jeˬ yuˬ leh, ngaˬ hui geh taˇ laˬ, ngaˬ hui geh taˇ laˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh jeˬ te leh baˬ piˇ ve, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve naˉ, lehˬ suh kuiˬ taˇ laˬ k'o naˉ, taˇ suh loˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ neˬ le. Taˇ k'awꞈ suh htehꞈ laˇ loˬ, chaw tuˍ kuiˬ biˇ-oˬ, nawˬ chaw yaˇ taˇ suh loˬ k'oˆ ve. Chaw tuˍ kuiˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma suh kaꞈ suh, taˍ-oˬ mehˍ taˇ laˬ-oˬ mehˍ maˇ k'oˆ, maˇ ti puiˉ ve naˉ, maˇ ti puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, Toꞈ tuˬ ve ceh ceh, cawˬ ve ceh ceh k'o, aˬ miˍ k'oˆ ve chaw toꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve leh heuˆ gaˇ ve cawˬ ve ceh ceh k'o, nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ chaw cawˬ chehˇ, nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ chi ca cawˬ maˇ g'a-o ve. Chi pa taw nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, chi maˇ heˆ cawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, maˇ cawˬ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-o ve pa taw leh maˇ loˍ ve hpehꞈ la ve htaˇ, oˇ ve chaw nyi hk'aˇ suh tuˬ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaˇ, nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ chaw ngaˬ hui paw la htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ laˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui suh k'o kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ k'o nyi hk'aˇ suh ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi lawꞈ k'o nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve ceh teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui geh cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve mehˍ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve mehˍ, teˇ nyi le ha lehˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o, teˇ nyi ma G'uiˬsha geh teˇ geh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ pon ha lehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha gu ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ loꞈ-e ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ hkawˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve ceˇ. K'o ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hpiˇliˇtiˆ chaw ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ ve awˬ ti oˇ ve htaꞈ Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve, Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, a shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, ga laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ a laˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˆ maˇ hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, jaw tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw ve, te tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, vawˆ tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a sha sha ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve pyawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shoꞈ shaꞈ leh peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ te tcuh laˇ ve hk'e le kaꞈ, te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha caˍ piˇ tawˇ piˇ fuiˉ piˇ deh piˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ hu duˬ hu ve htawˇ a shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh, tawˇ nuˇ lehˬ yaw ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca leh kanˉ te puiˉ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ-aw laˇ. Yawˇ nawˬ hpawnˬ hk'aˬ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ laˇ. Laꞈ ka hk'oˆ nawˬ ponˬ hk'aˬ ve awˬ cawˬ daꞈ ve, yawˇ hk'e maˇ cawˬ. Oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, suhˍ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ. Yeˍsuˆ hkawˇ, Yeˍsuˆ hkawˇ nawˬ na-aw laˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ kaˇ laˇ. Tawˇ nuˇ leh nawˬ htaꞈ kuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ-oˬ, oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, suhˍ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ. Yeˍsuˆ ponˬ, Yeˍsuˆ ponˬ nawˬ ka te laˇ. Nawˬ tuˬ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ tuˬ-aw laˇ. Yawˇ nawˬ ponˬ awˬ suhˍ sheˍ ve, nawˬ dawˇ nawˇ leh yawˇ ka te loˬ. Oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, suhˍ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ